Helo a chroeso I Lansiad, llyfr cynta Rhodri Jones, sef Meddwl am Man U. Atgofion dirdynol y cyn pêl-droediwr proffesiynol Rhodri wrth gwrs. Dyma ni, y llyfr wedi cael I fetha rhyw fymryn yn barod am y fi wedi bod yn ei ddarllen dros yr wythnosau diwetha. Nes I fwynhau yn fawr iawn ac mae'n bleser I weid bod y llyfr allan yn eich siopiau lleol chi nawr. £9.99 llewch ati i'w brynu nawr ar ôl y sgwrs yma wrth gwrs. Ond dwi'n hapus hefyd I weid bod Rhodri'n ymuno gyda ni ar y cyfarfod yma nawr. Rhodri, I ddechrau, croeso I ti, ond hefyd, mae hwn yn gyfnod cyffroes iawn I ti. Sa'n rili wedi meddwl lot am y cyfnod yma, o'n i jyst yn ymgolli fy hyn yn y broses o ysgrifennu'r llyfr, so fi'n cael lot o e-byst o pobl gwahanol, ond fi ddim rili wedi gorfeddwl am y sefyllfa fel mae hi nawr. A pwy sydd wedi darllen hi'n barod te? Os na grŵp bach o bobl ti wedi bod yn ymddiried ynddo yn y broses? Wel, dim ond yn ystod y broses, dim ond Mae'r oedd yn golygu'r llyfr nath darllen nes. O'n I ddim eisiau unrhyw un, dim bod fi'n diogelu am y llyfr gormod, ond o'n I jyst ddim eisiau unrhyw rhyw ymyrryd yn y broses fel rhyw ffordd. Yn amlwg, yr unig pobl nes I cysylltu yn ystod y ysgrifennu oedd mam a dad, oherwydd y cwpl o bits o'n i'n sôn am just yn cyffwrdd ar miliwn personol, so o'n I eisiau nhw bod yn hapus amdano fe, ond hyd yn hyn, dim ond mam a dad sydd wedi darllen, mae brawd fi falle wedi chydig bach, ond mae yna bit yn y llyfr ble fi'n dweud ddim yn cefnogi Man U, dim rhyw lawer, a mae mrawd I dal yn massive fan, so falle dyna be bydd y rift sy'n dod o hwn, bod fi ddim yn dilyn Man U fel o'n I pryn i'n fach. Newn ni gyffwrdd ar y ffaith, wyt ti dal yn cefnogi United neu ti dal yn fan o pêl-droed nes ymlaen os fedrwn ni. Ond I ddechrau te, Rod, pam mynd ati ysgrifennu y llyfr? Be oedd y bwriad I ti? Pam sydd wedi cael diddordeb mewn darllen llyfrau ers o'n i'n fach. Ond o ran, mae rai pobl yn meddwl falle bod 20 mlynedd ers o'n i'n Man U, o bod fi jyst I fel bod yn rhyw cynllunio, rhyw syniad, I cyd-fynd â hynny, ond dim dyna oedd e. Mae pawb roi stori o sut mae pethau'n dod at ei gilydd mewn bywyd, ond mae lot o fe ar hap ar ddamwen lot o ffordd. Ond beth wedi digwydd I fi yn 2019, nath y scout nath mynd â fi Man U, fi'n sôn amdano fe yn y llyfr Tony Hopkins, nath e farw. Felly i'r angladd yn Basaleg ar Casnewydd, a oedd lot yn hen hyfforddwyr I oedd y Man U, lot o hen scouts yn yr angladd. Felly dath lot o atgofion i'r arwyneb, a wedyn oedd Sir Alex yn siarad, Sir Alex Ferguson yn siarad yn yr angladd. Felly oedd yna rhyw fath a hedyn pryd ni, a gwmpas yr un amser nath yn hadgu hi farw, a tydci nawdur, felly o'n I arfer, oedd yn ei atig yn ei diar, jyst y fe fel silffoedd yn llawn llyfrau, a ni jyst arfer ymgolli fy hun fyna. Nath e farw, a dde fel, a ni bamser wedi meddwl, wel, falle bod rhyw fath o, yn y genes fel bethau, falle, fel dweud, pryd fi'n ysgrifennu I hun oed fy hun, fi jyst yn hoffi'r patrymau, rhyw fath o llif yn y geiriau. Felly nes I wneud rhyw fath o, nes I addo iddo fe, pryd oedd e wedi pasio, oedd e wedi marw, yn ei ystafell wely, a nes I wneud addo iddo fe, bys fi'n trial ysgrifennu, felly, wedyn, I ddechrau, nath lolfa, o dangos diddordeb yn y llyfr, a nath nhw falle jyst argymell bod fi'n gweithio ar y cyd gyda'r awdur John Gower. Felly es I cwrdd â John, a un o pethau cyntaf fi'n meddwl nes I dweud iddo fe, John, os ti yn ysgrifennu llyfr I fi, sa eisiau recordio fi y dictaphone I ddim, dim, diddordeb gen I o jyst yr ysgrifennu. So John dweud iawn, jyst anfon pwtyn I fi jyst weld. A nes I anfon y pwtyn iddo fe, a nath e fynd at y lolfa, dweud, jyst dim angen fi yn y broses, jyst gadewch Rhodri ysgrifennu, a fi'n eitha ddiolchgar I lolfa bod nhw wedi rhoi y ffydd yn fi I wneud hynny. Mae'n llifo'n hyfryd, a beth sy'n taro fi, bod fi'n dynabod ti yn bersonol hefyd,
i ti mor onest yn y llyfr yma, a ti'n barnu dy hun ac yn asesu dy hun mor dda, a mae'n neud i ti feddwl gymaint fel darllenwr, ti'n darllen fel, waw, a ti'n neud hwnna dy hun wrth fynd drwy'r stori hefyd, felly mae'n elfennau o hynny yn y stori hefyd. Ond be ni drafod y dechreuad, ti'n dechrau y llyfr gyda'r foment enfawr yma yn dy fywyd di, lle mae Sir Alex Ferguson yn dy wahodd di i'w swyddfa fe, a mae fe'n torri'r newyddion i ti fod e ddim yn mynd i adnewyddu dy gytundeb di gyda Manchester United. I fi, fel rhywun fysa ti canu chwarae pêl-droed, oedd hi'n teimlo fe'n syth bin yn y galon. Oedd hi'n fel, o na, dyma, o'n i'n rili teimlo dros y ti. Be yw datgofion di o'r diwrnod hwnnw erbyn hyn? Mae'n bach o ble, really, yn amlwg o rai fi fynd fyna yn y llyfr. 20 mlynedd yn ôl. Just yn cofio wedi dod allan yn lle, really. Just y newyddion o rywun ti edmygu ers o ti'n blentyn. O'n i dal bach yn eitha ifanc fy hun, beth o'n 19, 20, ti dal yn eifed i roed yna. So felly oedd e, mae'n odd rili, lle edrych nôl, ti'n dweud bod fi'n barnu lot yn y llyfr, ond mwy ymwybyddiaeth yw e nawr, oedd y barnu am lot o flynyddoedd, hunan barnu, ble mae lot yn ei wneud. Ond fi'n lle edrych nôl, a fel dweud, falle o'n i wedi diodd yr elfen y dro yma, mae pawb yn chwarae lawr pethau sydd wedi digwydd yn bywyd. A mae pawb lle edrych nôl, a falle cwpl o digwyddiadau sydd wedi lliwio i bywydau am ychydig bach, falle, wedi mynd â nhw i ryw fath o ar ryw drywydd sydd falle ddim yn y gwasanaeth gorau iddyn nhw, ond i fi lot o'r waith sydd wedi bod i fi yw just deall yw lot o beth yw dy batryma di'n bywyd, a yn amlwg ni ddim yn bulletproof mewn bywyd, ond wedyn mae lot o pobl yn trial byw bywyd yn trial bod yn bulletproof fel petai, a nes i wneud hynny am sawl blynedd. Felly, ti'n sôn fyna, ti'n gweld yn syth bin o ran dy gorff di a dy osgodd di nawr, nes i ofyn y cwestiwn yna, bod y foment yna dal yn dy effeithio di rhyw raddau. Oedd yn anodd mynd nôl a mynd trwy dy fywyd di a ysgrifennu'r llyfr? Na, dyw e ddim yn effeithio fi nawr. Fi wedi cael y pwynt ble fi'n sôn yn y llyfr, mae yna un llinell fi'n meddwl ble fi wedi dweud, ble lot o pobl wedi gofyn i fi, oedd e'n cathartic, oedd e'n galed i ysgrifennu. Yr unig reswm oedd e'n galed yw bod fi wedi gorfod sefyll mewn i sgidiau sydd ddim yn ffitio fi rhagor. Mae rhaid ti fynd nôl i'r foment yna a trio adfyw y digwyddiad mwyn fynd o dan yr arwyneb yn yr ysgrifennu fel betai, ond oedd ddim yn unrhyw pwynt ble fi'n cael ei trigro ble fi wedi taflu'r llyfr i'r neilltu'r ysgrifennu, a dim fel yna, na. Felly ysgrifennu am fy hun fel petai yn person arall, achos mewn ffordd ma fe fel petai, ond ie. Nes ti fwynhau y broses ysgrifennu, do? Do, fi wedi clywed lot o awduron yn sôn am y broses a dweud mae'n gallu bod yn eitha caled a bod rhaid chi fforsio chi yna'n ysgrifennu, ond nes i'n teimlo yna gwbl. Mae fel bod fi'n dweud eto yn y llyfr, mae fel bod y llyfr di ysgrifennu hun ar rai bwyntiau, a mae fel lot o fe, bod fi jyst yn dod allan o'n, ddim yn ymyrryd gormod, a jyst ysgrifennu a jyst gadw llif allan. Yn amlwg wedyn ar ôl ysgrifennu chydig bach. Fi'n eitha da fi'n meddwl, falle jyst redd naturiol i jyst allai darllen rhywbeth fi wedi ysgrifennu diwrnod ar ôl ni, a na i dileu'r holl, falle tudalen fi wedi ysgrifennu, achos dyw e ddim yn teimlo'n iawn. Allai fel cyfiawnhau yn fy mena yn dweud, mae hwnna'n bwysig o'r ewydd hwn, a wedyn allai darllen rhywbeth, a wedyn teimlo fel, dyw e ddim yn ychwanegu dim byd, neu yn ddiflas, neu falle bydd rhywbeth fi wedi ysgrifennu mewn penod 3, a fi'n dod i penod 8, ysgrifennu penod 8, dyna ble mae fod. Mae rhyw fath o patrwm naturiol i'r ysgrifennu ar llyfr, a'n job i'w jyst rhoi at ei gilydd.
Bydd lot o bobl yn gwylio hwn nawr, Ros, ac yn gweud, oh, come on, Geraint gofyn y juicy questions am chwaraewyr Man United ac ati. Mae yna sôn yma ambell i chwaraewr yn y llyfr, a ych chi'n gweld falle gwir personoliaeth y chwaraewyr yma. Allai ti sgweithio ni, cyn i ti'n ei pwt o'r stori, pwy oedd y chwaraewyr mawr yn y cyfnod tra bod ti yn Manchester United? Wel, pryn i'n schoolboy, o'n i arfer Milan rheolaidd bob amser gwyliau a penwythnos, a cyn o'n i fyna llawn amser a cant nad un o'r rheini o ran mae pawb yn sôn am rhyw fath o aura, fi'n dweud yn y llyfr bod pryd y cerdd mewn i'r stafell, oedd yr stafell jyst yn mynd yn dawel, oedd dim rhaid i dweud dim, oedd jyst rhyw fath o ti'n gwybod rhywun oedd yn hollol ei hun mewn bywyd. Yn amlwg, oedd e'n gwneud rai pethau, fel yn amlwg y kung fu kick yna pryd nath mosod ar rhywun ystedfa. Ond o ti bams gael teimlo, fel dweud, nath ymddeol pryd yn 30, so fi'n dweud yn llyfr, o'n i arfer cadw dydd lyfr a cofio ysgrifennu am Cantna'n retairo, o'n i'n gytid wedi retairo cyn bod fi'n gweld ei llawn amser. Yn amlwg oedd ti ffreg ei hun o ran, eto fi'n dweud yn llyfr pryd oedd yn cerdd mewn i'r stafell, oedd ei lais yn uwch na pawb arall. Fi ddim yn siŵr os oedd yna'n rhywbeth oedd yn neud, oedd yn ymwybodol oedd yn neud, oedd yn rhyw fath o fel cael ei personoliaeth ar draws y lle. Beckham ychydig bach, dim achos natur ei personoliaeth mwy achos o ti'n gweld ar y front pages cymaint. A o ti'n credu, o ti'n dychmygu rhywun bys yn rili uchel ei gloch yn eitha derys, ond oedd yn rili swil a rili tawel. Fi'n meddwl dyna ei ffordd o fynegu ei hun trwy dillad, dillad yn gwisgo ar ceir flash a y bywyd oedd yn byw oedd i ar y cae fel tad. O ti yna mewn cyfnod hefyd, Rhodri, lle oedd lot o chwaraewyr ifanc wedi dod trwyddo i'r garfan, cyda 96, cyfnod yna oedd e. So ti'r Medwls, Beckham, Butt, Scholes, i un wedi ymuno a ennill y dwbl yn ei tymor cyntaf. Wedyn ymlaen at gyfnod anhygol i'w clwb o ennill tlysed i ri. Nawr os fedrwn ni'n glywed pwt gan Rhodri o'r stori a hefyd cyfnod o ddatlu hanesyddol enfawr i glwb Man United tra bod hi yno. Roedd hi'n rhwystredig troi'n ddeunaw yn gynnar yn y flwyddyn, oherwydd golygai gyfnod o hir o aros yn barti nadolig y tîm cyntaf. Roedd y parti'n agored i chwaraewyr y clwb oedd yn ddeunaw neu hun. Derbyniasom amlen yn yr stafell newid gan y trefnwyr, Dwight York ac Andy Cole. Yn ddi, roedd y gwahoddiad. You're invited to attend Manchester United's official Christmas party at Tiger at 8 p.m. No wives and girlfriends allowed. Digon teg, meddyliais. Cyfle i'r boes fondio'n unig fydde hwn. Cawsom ymarfer yn y bore cyn cael ein hesgysodi ar gyfer y prynhawn. Doedd y parti ffurfiol ddim yn dechrau tan yr hwyr, ond roedd chwaraewyr y tîm cyntaf am gael bach o sesh yn y prynhawn hefyd. Rhythrasom yn ôl i'r digs er mwyn gwisgo'n dillad gorau. Do'n i ddim am edrych mas o le ymysg dillad drud chwaraewyr y tîm cyntaf. Trawodd un o'r bechgyn ei gar o rithro adref yn ei gynnwrdd. Cochodd reolaeth ar ei gar ar gornel ger y ganolfan hamfen a gyrru'n syth i fewn i'r berth. Stopiodd Marek a fyny wrth ddamwen, gan lygadu'r oriawr ar yr un pryd. Yn ffodus, ni ddioddedodd un o'r anafiadau difrifol, ond dywedodd y clwb na chai fynychu'r parti. A fyna ddeunaw, gallwn archebu diod alcoholic, ond oedd dim rhaid i mi agor fy wallet y diwrnod hwnnw. Rhoddodd Gary Neville ei garden y tu ôl i'r bar. Nid bar ffansi oedd hwn, ond tafarn wyddelig lwm wedi ei leoli lawr strydoedd cefn canol y ddinas. Mae'n ardal ddigon anghysbell. Doedd y chwaraewyr ddim am ddenu gormod y sylw. Roeddwn wedi gorwisgo edrych ar stad y tîm cyntaf. Gwisgai Beckham, gris tŷ wedi orchuddio gyda thyllau man. Roedd siŵr fod wedi gwario ffortiwn ar yr holl dyllau. Roedd ddim oll dan effaith diod wrth i ni gamogami trwy'r llwybrau gefn i cyrraedd Tiger. Crosawd gan fflachiadau paparazzi. Baglodd y chwaraewyr ifanc amrofiadol heibio. Ond roedd chwaraewyr y tîm cyntaf yn hen bennau yn y fas sefyllfa.
Dyma frasgamu I fewn heb roi unrhyw arwydd i'r ffotograffwyr ei fod yn feddw. Roedd y clwb nos yn orlawn gyda merched ifanc pert yn gwisgo'r nesaf pethau I ddim. Tynnais y tocyn o'n poced, mwyn ei ail-checo I weld nad yn I wedi gwneud camgymeriad. Wedi derbyn y gwahoddiad, dywedais wrth Charlotte fy nghariad nad oedd hi'n cael dod. Roedd y cyfarwyddyd yn glir ar y gwahoddiad. No wives and girlfriends allowed. Ond ni ddywedai nad oedd croeso I bob un menyw. Roedd Uwch a Cole yn bartneriaeth perhyglus ar y cae yn sgorio llant het o goliau. Roedden nhw hyd yn oed yn fwy perhyglus y strydydd Manceinion. Roedd gan Dwight enw fel bach y playboy gyda'r pupurau yn llawn sôn I fod yn mynd mas gyda'r model Jordan Katie Price ar y pryd. Yn yr wythnosau yn arwain at y parti, roedd Uwch a Cole yn hyd ar amddiffyn o'r Wes Brown wedi bod yn chwilota am ferched pert o gwmpas y ddinas gyda'r gwahoddiadau yn cael eu taflu fel confetti i'r merched dewisiedig. Do'n I ddim yn ymwybodol o hynny wrth gerdded I fewn. Edrychais ei chwaraewr y tîm cyntaf am esboniad i'r dirgelwch. Bus dros y geg oedd yr unig ymateb. Roedd chwaraewr y tîm cyntaf yn rhydd I grwydro. Dechreuodd y dance floor lenwi, ac ymen ychydig roedd hi'n bownsian. Syllais ar fwth y DJ I weld pwy oedd yn gyfrifol am y tiwns gyfeilgar. Gwelais amlinelliad gŵr adnabyddus yn chwyddio I freichiau, a'i gwrls di slick yn dawnsio yn y tywyllwch. Yn spinio recordiau ac yn tywys pawb i'r uchelfannau, roedd DJ Gigs, ei fysedd, yn hytrach na'i draed, swyniau'r dorf yn noson honno. Pwy fysa'n meddwl, Rhodri, Ryan Giggs, DJ Ryan Giggs fel petai. Be oedd e fel I fod yn mis gyser yma a byw y bywyd VIP? Oherwydd, mewn ffordd, o tîm dan byw mewn digs ar y pryd, yn adrodd Salford yn credu ar y pryd hefyd o beth fi'n cofio o'r stori. Felly, o dy fywyd di ddim yn grand, o tîm yn ennill arian enfawr, ond o ti'n gallu gweld o bosib lle fydde dy fywyd di'n gallu gorffen. Ia, yn amlwg. Ti ddim yn teimlo fel yna ar y pryd, achos yr un peth, mae pawb yn edrych o'r allan ti fewn, ond pryd ti byw y bywyd yna bob dydd, mae'n dod yn normal, bys y rai pobl yn ffonio fi a dweud o adre, dweud o beth ti wedi bod yn neud, fi jyst wedi bod yn gwaith trwy dydd, ond beth ti'n neud ddim yn gwaith, yn dweud, wel, ond pryd ti'n neud bob dydd, dim bod ti'n cymryd yn ganiatawol, ond ti'n anghofio bod ti'n chwarae tîm oedd mwya'r yn y byd ar y pryd. A fi'n meddwl oedd y teimlad yna fewn y clwb hefyd, oherwydd oedd pawb yn, fi'n sôn yn llyfr, oedd Ferguson eitha dal, oedd e ddim yn segregato pawb, oedd pawb yn ymwneud â'i gilydd, oedd ddim teimlad o fel hierarchy o fewn y clwb. Yn amlwg oedd o ran y hierarchy yn rhaid ti bod yn heiddiannol o bod ti'n symud drwy'r y broses o un lefel i'r llall. Ond oedd e'n teimlo fel bod ti'n chwarae clwb lleol. A fi'n meddwl falle dyna beth oedd rhan pwysig o'r llwyddiant o bod rhyw fath... Fi'n gwybod mae lot o bobl wedi dweud rôl, oedd e'n ffurfio rhyw fath o siege mentality, oedd e'n teimlo fel right, it's us against the world ychydig rhyw bach. Fi'n meddwl oedd e'n cael ei adlewyrchu o fewn y clwb, oedd e'n amddiffynol iawn o fewn y clwb, just y holl teimlad. Ac pam ti yno, o ti'n golchi boots Ryan Giggs a Gary Neville, ti'n sôn am hynny yn y llyfr, o rhaid I chi wedyn yn hwyrach yn Amsterdam United wneud yr initiations ma. Ti'n peintio llun, sy'n neb yn gweld o clwb Manchester United. I ti fel person ifanc, dyna be o ti'n disgwyl ar y pryd? Oedd e bob dim o ti'n ei ddisgwyl, neu oedd e'n sioc I ti I symud lan I Manceinion a byw y bywyd yna? Oedd e'n bach o sioc ys system. Fi'n meddwl falle mae'n siŵr bod yn rhywbeth tebyg I fynd i'r fyddin, yn amlwg sydd ti'n mynd I frwydr. Mewn ffordd ti'n mynd I frwydr gwahanol ar y cae, so ti'n kind of conditional mewn ffordd, maen nhw'n drilio pethau mewn I ti o ran lefelau, safonau. Hyd yn oed nawr, os fi bron byth yn hwyr I unrhyw beth, os ti'n cael ffain, os ti'n 5 munud yn hwyr neu o rhyw cost, so o'n nhw'n really drymio hwnna fewn I ti. Felly,
i berson ifanc, ti'n edrych yn ôl at yma, wel nes i falle ddim nes i bethu o ran cyrraedd yr uchel fanna, ond fi'n meddwl mae lot o'r rhinweddau fi wedi dysgu o'r rhan fel person. Falle ti ddim yn sylweddoli ar y pryd, faint bod ti'n cymryd yn ganiatawol mewn ffordd, ond weithiau ti'n meddwl oedd y profiad yna rhwng 16 a 20, ble o'n i ffwrdd o adre yn gorfod delio gyda bywyd ar ben fy hun, tra lot o'n ffrindiau fi adre, dal yn byw adre, oedd y bywydau nhw ddim wedi newid cymaint â ni. Felly, edrych yn ôl, falle bod fi wedi cario rai stwff o ran trauma, falle, ti'n meddwl, anafiadau nes i, fi'n meddwl mae'r rhywedd o ran cymeriad, falle wedi cario fi trwy tuag at nawr. Ie. Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud hynny, so ti'n sôn am dy ffrindiau di adre yn ysgol Blantaf a Chaerfyrddin ac ati, bod bywyd nhw ddim wedi newid. Yn ystod darllen y llyfr, a mae'r un adeg ti'n dod nôl gan bod annog gyda ti'n mynd i'r ysgol i weld dy ffrindiau am diwrnod. A nes i anghofio dy oedran di, oherwydd oedd gymaint di digwydd i ti, chi'n darllen gymaint o wybodaeth amdano ti a dy siwrne, a nes i anghofio fel rhywun oedd yn darllen, gosh, dim ond 19 neu 18 yw, neu 17 yw Rhodri ar y pryd, so ti dal mor ifanc. 16, dwi'n meddwl, ie. 16, Ie. Bod oed ti'n edrych nôl a ti'n gofod eiddfedu, mae'n od, ti'n gofod eiddfedu'n gyflym o ran dy gymeriad, ond o ran fel person a dy menydd ti a just yr eiddfedu o ran ochr yna, ti dal yn blentyn. Felly, mae'n da rai ffyrdd, ond mewn ffyrdd eraill, falle dim y cefnogaeth o ran yr ochr seicolegol o ran, o ran ochr yna, ti'n cael ei gadael i fod, ond wedyn, mae lot yn newid i bechgyn ifanc. O'n i'n byw mewn dig, so beth ti'n cael y gwahaniaeth rhwng pobl lleol, y chwaraewr lleol a'r dig. So, wel, yn amlwg oedd y bywyd nhw ddim wedi newid yn gyfan gwbl, yn amlwg oedd beth oedden nhw'n wneud yn ystod y dydd di newid, ond oedden nhw'n dychwelyd eu ffrindiau, cytrefi nhw tra ni jyst mynd nôl i'r digs. A mynd rhywun sydd wedi dim lot o bobl wedi bod trwy'r profiad yna. Mae yna bob amser, mae dim ymdianc o'r rheswm. O'r unig rheswm ti lan yn Manchester oherwydd y pêl-droed. So hyn o'r pryd ti i ffwrdd o'r cael, mae'n galed switch o bant oherwydd ti'n gwybod rhaid fi yn y digs, dim ond oherwydd y pêl-droed. So dwi'n meddwl falle oedd y boys, oedd ddim yn, oedd yna bond gwahanol rhwng y boys oedd yn digs i gymaru â boys lleol. Mae jyst achos o'n i'n falle jyst yn cymdeithasu bach yn fwy. Ond yn amlwg, oedd dim ond cymaint o beth yn ei lli cymdeithasu i wneud. Achos yn amlwg o'n i'n methu mynd mas na'r model oherwydd oedd Big Brother yn gwylio. Ie, gyda Ferguson, bobl yn bob man, i clywed hynny, yn y papurau hefyd. Nes ti sôn fan am wersi bywyd. I bwy mae'r llyfr yma'n addas? Oherwydd i fi yn bendant, mae'n apelio ar lefel pêl-droed, ond mae fe'n apelio, sy'n ni'n gweud, i bobl sydd falle gyda dim diddordeb o fewn pêl-droed, oherwydd mae yna wersi cyson o fewn y llyfr yn y marn i. Wel, fi'n cofio roi y pwt yn nes i anfon i John Gawe ar ddechrau'r broses, a John wedi dweud nes i rili fwynhau hwn, a sa'n fan pêl-droed o gwbl, so dyna beth o'n i eisiau gwneud, oedd fel, yn amlwg, y rheswm bod fi'n ysgrifennu llyfr yw yng nghysylltiad i Man U. So o'n i'n gwbl, o'n i'n sylweddoli yna, so yn amlwg mae'r straeon o fewn o ran y pêl-droed. Ond bys fi wedi ysgrifennu i fi pryn i'n 15-16, unrhyw ifanc sy'n falle'n obsesiynol, sy'n gyda rhyw fath o droed, rhyw fath o freuddwyd. A wedyn hefyd i rieni hefyd. A hyn oed pobl oedran fi sy'n edrych nôl ar y pethau yn eu bywyd, pobl sy'n edrych nôl ar eu bywyd a meddwl am sut lle bywyd i bod yn wahanol o ran. So dwi'n meddwl, yn amlwg oedd e'n ddifyr ysgrifennu am y darnau pêl-droed, ond i fi y darnau o'n i'n mwynhau ysgrifennu mwy na'r lleill. Oedd yr elfen pryd ti'n mynd o dan yr arwyneb o ran rhyw fath o sylw seicolegol neu rhyw fath o sylw am fywyd. Falle bydd rhywun sydd ddim yn ymddiddori yn pêl-droed, chi darllen hwnna, a meddwl, wel, ie, mae hwnna'n ateinio
o fewn fi rhywbeth yn fy mywyd i, neu o'n i'n neud rhywbeth oedd yn eitha obsesiynol, neu o'n ni ar ryw bwynt ddim di dilyn ymreiddwyd i, oherwydd o'n i wedi rhoi rhyw fath o cyfyngiadau ar fy hun. So, mae'r llyfrau gorau fi wedi darllen, rai ni sydd jyst yn mynd o dan yr arwyneb ychydig bach, sydd jyst yn rhoi rhyw fath o mewnwelediad bach yn wahanol, achos yn enwedig achos nes i ddim llwyddo i cyrraedd yr uchelfannau, so fi ddim fel petai, os bod rhywun fel Aaron Ramsey'n rhyddai llyfr, lle fe jyst sôn yn gwmws am just am ei yrfa fe, beth just fans jyst yn diddori am hynny, ond o'n i'n sylweddoli gyda fi, lot o bobl ddim yn hyn o'n gwybod pwy fi, yn edrych yn amlwg, falle dyna pan, enghraifft, mae llun o fi a Ferguson ar y clawr, os bydd y llun o just fi, llun o fi fel i fi nawr, bydd y pobl mewn, pwy o pan bod e'n ei llyfr. So, ond wedyn, fi'n cofio o ran y clawr, oedd lolfa i ddechrau, ddim yn siŵr o falle jyst rhoi llun o fi o Ferguson, achos dyna beth yw'r prif beth o fi'n edrych nôl ar profiad o fi'n ifanc. Dyna falle beth oedd y ddelfryd ar y cychwyn, ond wedyn wrth darllen y llyfr, nhw'n dweud, wel na, roedd llyfr ydy hi, mae angen llun o Rhodri nawr, oherwydd mae lot o brif gwersi wedi dod 20 mlynedd ar ôl, y broses ar ôl, gorfod ymddeol o pêl-droed yn gyfan gwbl, a fi, dim yn be o'n i 25 ar y pryd 24. Byswn ni'n gweud, bod darllen dy lyfr di o bosib yn fod yn fwy addasiadol i rieni ag i blant sydd falle gyda unrhyw fath o freuddwydion na darllen llyfr rhywun fel Aaron Ramsey, oherwydd trwy fethu yn ein bywydau, yn ein tueddu i ddysgu mwy trwy'r profiad yna? Ie, achos gwrando, fi'n meddwl ni'n gyflym fel cymdeithas yn edrych ar llwyddiannau pobl, a mae fel rhyw fath o, wel, ti ddim yn gallu llwyddo mewn rhywbeth os mae yna methiannau'n bodoli hefyd. Fi wedi llwyddo mewn lot o beth yn bywyd, ond mae'n gwersi mwyaf fi wedi cael yn bywyd o methiannau yna, achos mae falle wedi rhoi rhyw fath o sail seicolegol sy'n gwybod fi'n fi'n o ran, fi wedi cyrraedd man eitha isel yn fy mywyd, a fi'n gwybod fi'n so er enghraifft, yn ystod lockdown gyda Covid, fi'n teimlo trieni dros reini sydd ddim wedi gorfod delio gyda'i meddyliau yn y ffordd o'n, ond i fi, o'n i'n achos fi wedi bod mewn sefyllfa oedd gwach mewn ffordd. O'n i mewn lockdown yn fy mhen am lot o blynyddoedd. Ond fi'n meddwl hefyd gyda'r llyfr, falle bys yn apelio at rheini sy'n dod i ryw fath o sydd wedi llwyddo mewn lot o meysydd yn ei bywyd, ond dal yn teimlo rhyw fath o wacder ar ôl, falle sydd wedi cael y pethau mae cymdeithas yn dweud ti fod i gael bywyd hapus, beth bynnag mae hynny'n golygu, ond sydd dal yn teimlo mae yna rhywbeth arall. Fi'n mynd mewn i ddymder am hynny yn y llyfr, pryd ges i'n plant i, oedd e jyst yn adlewyrchu rhannau yn fy hun, ble o'n i wedi datgysylltu, a bod fi jyst yn cael ei effeithio gan pethau o ddim yn wir, a jyst yn y gorffennol, dim yn y presennol. Dath yna gyfnod o iselder i ti ar ôl ti adael Manchester United. Cyn i ni siarad am hynny, dyma bwt arall gan Rhodri am ei gyfnod caled yn Rotherham. Does dim elfen flodeuog yn perthyn i iselder. Mae fel petai lladron wedi torri mewn trwy'r drws ffrynt yn dy ben. Mae'r larwm yn atseino'n feddarol yn fewnol, ond nid yw'r sŵn yn cario'r byd tu fas. Mae'r lladron yn llwyddo i ysbeilio'r tŷ, gan droi popeth ben i weired. Ond hawdd yw cuddio'r difrod pan fo'r waliau'n dal i sefyll. Rwyt ti'n anobeithiol. Dwi ti ddim digon da. Ti di gadael pawb i lawr. Byddai'r meddyliau hyn yn chwyrlio o gwmpas fy mhen ar fore gêm i'r ail dîm. Cynhelid y gemen yn nos, felly byddai'r ddolen yma o feddwl yn dechrau o'r munud i mi ddeffro tan i mi gyrraedd y stadiwm yn y nos. Roedd fel chwarae gêm o whack-a-mole gyda fy meddyliau. Y morthwyl yn taro un meddwl i lawr a 3 arall yn neud y lan yn ei le. Mae hi'n ymosib i berfformio ar y cae yn y fath stad feddyliol. Amcangyfrif fod yr ymenydd yn defnyddio 20% o egni'r corff bob dydd. Roedd yn wedi blino'n llwyr cyn
roeddwn wedi blin o'n llwyr cyn hyd yn oed gwisgo'r kit. Dwi wedi sôn eisoes am ystad o flow pan berfformio'r fy ngorau. Roedd y teimlad yma yn hollol gyferbyniol i'r teimlad rhydd hwnnw. Byddai symud pob cyhyr yn y corff yn ymdrech. Roedd disgleirdeb y llifoliad yn fy nallu, a phob munud o'r 90 yn llusgo. Syllwng ar y fainc, yn erbyn i'r rheolwr ddod â rhywun arall ymlaen yn fy lle, i marbed rhag y teimlad anifer ar y cae. Yswn i dwll di agor am signo'r hynllef. Roedd yng ngyrfa wedi rhewi, ond ar y pryd, roedd y materion mwy difrifol i'w ystyried. Ofn y cyfnodau hynny a dreulio'n ar ben fy hun yn y fflat. Roedd tafarn gyferbyn ar y deilad, felly o bryd i'w gilydd awn i eistedd yno. Yn ôl yn 2002, doedd yr ymwybyddiaeth am iechyd meddwl ddim fel y gymau heddiw. Depressed oedd y gair a ddefnyddiwyd yn anasturiol i ddisgrifio diwrnod gwael. Roedd y syniad o ddioddedd o selwch iechyd meddwl yn rhywbeth estron. Pryd oedd y meddeli ar ei twelaf? Pan ro'n i'n cysgu oedd yr ateb. Sut allaf ymestyn hyd y cyfnod tywelach? Cysgu am byth, meddylias. Ro'n i'n ffodus nad oedd alcohol wedi pelio'n grif atai, neu falle byddwn wedi mynd ar drywydd gwahanol. Yn y dafarn, eisteddwn yn sipian diod meddal. Efallai byddai alcohol wedi llwyddo i fyddaru'r llais. Dyw hyn ddim yn iawn. Rhaid i ti wneud rhywbeth am hyn. Gyferbyn ar fflat roedd meddygfa. Es i weld y doctor. Wrth edrych yn ôl, dwi'n rhyfeddu fod gen i'r ymwybyddiaeth fel crwtyn 20 mlwydd oed i wneud hyn. Rydyn ni ddim wedi dweud wrth neb am y gwir rheswm dros y dioddedd. Hreithi am adref fydde'r esgus i'r teulu. Roedd ein sefyllfa letwyth i'r doctor. Herwydd nad oedd yn doctor swyddogol yn y clwb, fe oedd doctor y clwb i bob pwrpas. Dyn ni ddim wedi bod i weld yn ystod fy amser yn y clwb hyd yn hyn, ond roedd yn fy nabod wrthi mi gerdded i fewn. Rhoddodd 10 nosis o iselder i mi a prescription ar gyfer y tabledi. Does anyone at the club know? Gofynodd. No one does, atebais. Edrychodd anardd yn sy'n wrth i mi adael. Roedd cyfrinachaf cladd yn ei atal yntau rhag dweud wrth neb hefyd. Awn i Mae'r bob dydd gyda'r tabledi yn siglo yn fy mol. Cymerodd gwbl o wythnosau cyn iddynt cael unrhyw effaith arnaf. Dechreuais deimlo'n ddi-deimlad, bod rhyw fath o zombi. Byddai well gen i deimlo rhywbeth, na theimlo dim byd, meddylias. Ro'n i am ddeall o ble dea'r teimladau hyn, er mwyn gallu ei goresgyn. Ers hynny, dwi wedi bod yn chwilfrydig i ddarganfod mwy am y llais a liwio fi'r gyfeiriad cywir yn sgil yr holl glanas yn fy men ar y pryd. Daeth o'r rhywle tiwnt i'r meddwl, rhyw fath o ymwybyddiaeth dyfnach. Tabledi yw'r ateb yn y tymor byr, i'r rhai, ond ro'n i am well o'r tu mewn, ac am rwy'n gwneud hynny, byddai rhaid cymryd cam eithriadol, meddylias. Felly Rod, yn amlwg, lot wedi digwydd yn gloi yn y cyfnod yna, lot o highs and lows fel petai wrth i ti fynd ar drail i ambell i glwb, a wedyn penderfynu mynd mentro i Rotherham. Yr iselder nes di brofi yn y cyfnod yna, pa mor anodd oedd y cyfnod yna i ti? Oedd yn anodd os ni ddim rili'n deall beth oedd yn ymlaen. Dwi'n meddwl mewn bywyd, unwaith ti'n deall beth sy'n ymlaen, mae fel mae problemau, maen nhw ddim yn mynd i ffwrdd, ond mae rhyw fath o dealltwriaeth, so ti'n lli kind of just like edrych ar pethau yn llawer fwy osrachol mewn ffordd. Ond ar y pryd, oedd hwn pryn i'n 20 mlynedd yn ôl, dim ymwybyddiaeth fel sy'n nawr. So, fi'n cofio, sa'n sôn am hwn yn bach yn y llyfr, ond fi'n cofio mynd i gweld y doctor a meddwl, oh god, sa'n gwybod beth yw hwn. Os teimladau fel enw, mae pobl sy'n wallgo yn cael, mae fel, gobeithio bod e ddim yn rhoi Prozac i fi, oherwydd dyna be mae pobl sy'n wallgo'n cymryd. So, es i'r efo, nath roi fel tabledi yma i fi, a wedyn fi'n mynd adre mewn darllen a wedyn meddwl, dim Prozac, thank God, dim Prozac o'r un. A wedyn, fi'n meddwl oedd yr internet, oedd yr internet i fyny i'r pryd, pryn i'n 20. A edrych Google fe, ar enw
yr enw y medical name for Prozac yn cymryd. Ond i fi, hyn o'r pryd ni, o'n i swn hwyro, jyst yn berthod, bod o'n i jyst eisiau deall, unwaith ti'n deall rhywbeth, fi'n meddwl, beth sy'n rai broblem. Mae fel, os ti'n mynd i'r gardd, a mae dy ti fel weeds o gwmpas y gardd, ti'n gallu just chopio'r tops off, a wen bydd y gardd yn neithan dwrt yn chydig bach, ond ti ddim really... Yr un peth os mae rhywun yn stres, neu mae rhywun yn, neu mae pethau yn digwydd yn y bywyd. Mae lot o pobl wedyn jyst yn edrych am rhyw fath o quick fix. Ond i fi, mae'r fix yn dod o sylweddoli, pryd ti'n teimlo'r iselder, pryd ti'n teimlo stres, beth sy'n trigger fe, os rhywbeth yn dy ben di, ble ti'n mynd lawr patrymau, ond i wneud hynny, mae'n amlwg, mae'n cymryd amser i just falle edrych fewn i dy hun mewn ffordd, a falle dim llenwi'r bywyd gyda falle distractions. Mae yna bwt yn y stori, ac nes i feddwl lot am hwn, a mae fe'n bwnc mawr, os ni'n trafod yn enfawr, ond pryd nath Ferguson gael gwared ohony ti yn United, ond ar gyfnod lle ti dal yn chwarae clwb tan diwedd y tymor fel petai, a nath dy rieni di fynd ar ôl Ferguson mewn ffordd neis, a gofyn pam oedd Rhodri'n cael ei wrthod fel gytundeb newydd. A nath weid rhywbeth oedd dy dad di, a cywiro fi os fi'n anghywir, ond oedd rhywbeth tebyg i, he's a great footballer, and he'll get a great career, a nath rhywun ask beth dy fam bydd ti'n chwarae yn Premiership, but the problem is in between his ears. Y ffaith bod rhywun fel Alex Ferguson yn gallu falle gweld hynny, ond bod dim cefnogaeth o ran hynny, mae hwnna jyst mor wael. Wyt ti'n meddwl bod pethau newid yn y byd pêl-droed bellach? Oedd e'n gywir beth oedd ei dweud, o'n i'n gorfeddwl am yr degau, ond mae hynny gallu bod yn... Mae hynny ddim yn wendid, dim o reidrwydd yn wendid, mae jyst medru... Os rhywun wedi dweud fi i gymlynol, mae'r teimladau, mae meddylio ti'n cael, maen nhw'n dangos yn really wir, ond maen nhw'n bach o illusion beth i nhw, maen nhw'n jyst mynd a dod, ond o'n i'n meddwl bod yn rhyw fath o wendid i fi, jyst bod y teimladau yma, bod y meddylio yma'n codi, bod dim dysgu rheolaeth o bod nhw'n codi, mae'n odd, really, ond ie, honestly, sa'n meddwl bod wedi newid cymaint ni, o'n i'n meddwl falle jyst 20 mlynedd yn ôl, ond fi wedi cael fi'n gweithio yn y maes nawr, fi wedi cael sawl sgwrs, a fi'n meddwl mae mwy o ran cymdeithas sydd ddim rili'n deall yn meddwl, falle ti'n mynd trwy ysgol ddim rili'n cael y gwersi yna am y llais yn dy ben, a beth ti'n cael mae pawb arall yn rhoi rhyw fath o masg i fyny. So mae fel, ti'n teimlo fel, actually, mae fel bod pawb arall yn rhyw fath o blank slate, mae neb arall yn cael teimladau yma. Yn amlwg, mae neb arall yn bywyd sydd gyda'r holl yr un brofiad y ti, holl yr un meddyliau, holl yr un amser, o fewn holl yr un sefyllfaoedd, ond mae yna patrwm cyffredinol. Fel mae'r meddyliau, mae meddyliau mwy o pobl fel rhyw fath o fel sylfaen yn negatif o ran achos dyna'r llais yn y pen i ceisio goroesi mewn bywyd, ond be dwi'n meddwl, mae'n meddwl i'n eitha gyflym, ond o'n i'n gweld fel gwendid, ond wedyn mae'r meddwl yna wedi bod o ddydd i mi o ran sgwennu llyfr yma, o ran gweithio ble fi nawr, fi yn gweithio yn teledu, so weithiau ti'n mae pobl eisiau just y bits yma perffaith yn eu bywyd, ond wedyn mae bits arall ti ddim eisiau pobl gweld, mae dal chi fod yn wers da i ti, mae pawb eisiau just rhyw fath o delwydd yma o flaen i'r byd, ond be fi wedi sylweddoli bod mae pawb yn cario rai pethau, just falle rai mwy na'r gweddill. Cwbl o gwestiynau cloi, os wedyn ni rod i orffen. Pwy wyt ti'n hoffi
i ddarllen y llyfr yma? Fi'n gwybod pawb, ond i bwy'n benodol ti eisiau i ddarllen y llyfr yma? Pwy bynnag sy'n teimlo'r atyniad i ddarllen y llyfr. I rai pobl, bydde jyst ddim yn apelio o ran, jyst ddim yn teimlo'r atyniad, ond i rai pobl bydd yn gwrando ar hwn a bydd e'n tanio rhyw fath o falle, rhyw fath o chwilfrydedd i bigo fe i fyny. A falle rai pobl bydd nhw'n darllen cwbl o tudalennau gyntaf. Fi'n dweud yn y llyfr, falle bydd rhai'n taflu ar neilltu, a bydd rhai'n darllen at y diwedd, a falle bydd rhywbeth yn y stori sydd jyst yn... Achos weithio, mae llyfrau ddim yn rhoi'r ateb i o'n ti yn dy fywyd, ond mae lli taflu rhyw fath o... Mae rhywbeth yn torri trwy, a ti'n kind of like, o ie, mae hwnna'n rhywbeth fi'n neud, neu mae rhywbeth sydd jyst yn atseinio fewn fi, a fi'n methu esbonio pam. A i rai pobl bydde ddim, dyna o bywyd o fe. Ond ti yn sôn bys wedi bod yn addas i ti fel plentyn, dwyt? Tra bod ti'n 15 oed, bys y llyfr yma wedi bod yn addas i ti. Ti'n sôn hynny, a falle llyfr i dy blant fyd i ddarllen rhyw adeg yn ei bywyd. Ie, fi'n meddwl bys fi wedi darllen pryn i'n 15. Bys e ddim wedi cymryd ffwrdd yr obsesiwn, achos fi'n meddwl, unwaith ti'n ffeindio rhywbeth mewn bywyd sy'n really tanio ti, mae fe'n teimlo fel obsesiwn, achos mae fel bod wedi pigio ti mewn rhyw ffordd, ond bys y stwff fel o'n i bys fi ddim yn marcio fy hyn ar ôl pob gêm, a bys fi ddim yn meddwl am perfformiad gwael am 3 diwrnod ar ôl, mae lot yn mae rai ni dal yn edrych ar camgymeriadau ni wedi gwneud 20 mlynedd yn ôl, neu 10 mlynedd yn ôl, neu 3 diwrnod yn ôl, a wedyn ti'n kind of like, mae'n cymryd rhywun wedyn i roi rhyw fath ysgwydiad i ti a dweud, wel, mae hwnna wedi mynd, ti'n gallu dysgu o rhywbeth, ond mae lot o bobl jyst yn byw bywydau ar sail beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol, neu byw bywyd yn trial gesio beth sy'n mynd i digwydd 5 mlynedd i ffwrdd, neu blwyddyn i ffwrdd. A'r gwir yw, yn amlwg 10 munud o nawr, mae ti rhyw fath o syniad beth sy'n mynd i digwydd, ond diwrnod ar ôl ni, tipyn llai, ond dyna sut ni'n byw, a fi'n meddwl, weithiau, mae rhaid ti jyst, pryd mae rhywun yn dweud bod yn bresennol, wel, ia, mae lot o pethau'n tynnu ti ffwrdd o bod yn bresennol, a wedyn, beth sy'n digwydd, wedyn ti'n sylweddoli mewn lot o foment yn dy fywyd ti, ti wedi bod yn meddwl am y dyfodol sydd byth yn dod i fyny, mae dim yn dod i fyny nawr, neu ti'n meddwl am y gorffennol, a ti ddim yn tynnu, mae'r gorffennol ddim yn bodoli, achos ti'n meddwl am y nawr. A Rhodri, i gloi te, nes ti gyfadde reit ar y top y sgwrs yma bod ti bellach ddim yn cefnogi Manchester United, ond ti dal yn hoffi pêl-droed, yn caru pêl-droed, neu ti wedi colli pob diddordeb erbyn hyn? Sa'n caru pêl-droed bellach, ond ia, mae dal dy fi diddordeb, fi dal yn gwybod beth sy'n ymlaen, ond fi'n meddwl o'n i'n rhoi chwaraewyr a cymaint o pedestal pryn i'n chwarae, oedd e fel, o'n i'n rhoi rhyw fath o status fel bod yn rhyw fath o dewiau, a wedyn ti'n sylweddoli bod y chwaraewyr yma, just fel pobl normal, fi'n meddwl weithio mewn bywyd, ni'n tueddol o fel edrych ar talent allanol rhywun, a rhoi rhyw fath o, bod nhw ar rhyw fath o lefel, a rhyw fath o berffeithiwr mewn bywyd yn gyfan. A ti'n sylwi bod rai nhw'n cario o'r un gofidion a pobl eraill, ond jyst falle bod nhw'r talent yma, bod nhw'n medru mynegu eu talent, ond mae bywyd mwy na am fwy na just y pethau hynny. Fi'n meddwl weithiau, fi'n cyffwrdd yn y llyfr, fi'n meddwl i pobl ifanc, mae lot o pobl ifanc yn mynd trwy bywyd yn meddwl, mae dim byd y llai i wneud, mae hwnna'n iawn. O'n i'n ffodus bod dy fi'r talent mewn pêl-droed, a falle bod dy fi'r chwilfrydydd yma, dyna pan falle fi wedi sgwennu llyfr. Ond dwi'n meddwl mae lot o pobl ifanc yn cyfyngu ar beth sy'n bosib yn nhw mewn bywyd, ond dwi'n meddwl mae trywydd pawb yn wahanol, dwi'n meddwl mae yna rhywbeth allan yna i chi, a ewch am y pethau yna sy'n gwneud chi teimlo'n fyw, achos dwi'n meddwl, unwaith ti'n peidio rhywbeth mewn bywyd sy'n gwneud ti teimlo'n fyw, mae tynnu ti trwy cyfnodau ble ti'n dechrau
dawtio dy hun, dwi'n meddwl. Unwaith os ti'n neud rhywbeth just am meddwl am fi just yn neud am yr arian neu just neud am hwn, dwi ddim yn dod o rolau rili ddofn yn dod ti, a dwi'n meddwl, falle bod ti'n ffrind allan, falle bod e ddim cweit yn dod â beth ti'n gobeithio. So, mae lot o nawr, yw cael allan lot o'r sŵn sy'n cymdeithas weithiau. Ti weithiau mewn perygl o boddi allan dy lais di dy hun. Dwi'n meddwl, Samol, fi'n teimlo trieni dros reini sy'n mynd trwy bywyd yn gwybod bod nhw'n cyfengu hun. A'i roi pobl, maen nhw'n gwybod bod nhw'n cyfengu hun, a maen nhw'n hapus yn ni, a maen nhw'n iawn, ond mwy pobl yna sy'n bywyd yn gwybod bod nhw'n tripio eu hunain i fyny. A lot o reini o pobl sy'n eitha uchelgeisiol, sy'n fel dwi'n obsesiynol, a sy'n chwilfrydig, a sy'n pwysio, a sy'n cwestiynu pethau. Dyna un peth sy'n dweud, cwestiynu popeth. Pa'n meddwl bod un person, hyd yn oed pobl ti'n edmygu, pa'n meddwl bod nhw gyda'r ateb a bod ti ddim, maen nhw gyda'r ateb nhw, mae'r ateb di falle'n cwbl wahanol. Ie, diddorol iawn. Rhodri, mae'n bod yn bleser trafod gyda ti heddi. Pob llwyddiant i ti yn dy fwyd personol gyda'r gwaith cyfrwyd o tledu a'r busnes newydd o ran seicoleg ati ti wedi dechrau, a hefyd gyda'r llyfr yma sef Meddwl am Man U. Mae fe yn eich siopau lleol chi nawr, £9.99 bargen. Nes i fwynhau yn fawr iawn, Rhodri, am sawl rheswm mae'n bod yn hollol ond ti. Ond yn bennaf, diolch i ti am fod mor agored ag onest yn y llyfr yma. Diolch i ti am dy amser, Rhodri, a diolch i chi adre am wylio hefyd.